uzimana rangurura shire juru ntugerure. Igiterane cy'abagorozi Ibyahishwe 22 umurongo wa 17 ijambo ry'Uwiteka rigira riti umwuka n'umugeni barahamagara bati ngwino, kandi uwumva ahamagara ati ngwino, kandi ufite inyota naze, ushaka ajyana amazi y'ubugingo ku buntu. Nyuma y'ibiterane bitandukanye mwagiye mutegurirwa n'abagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Noneho Nyanza ni wowe utahiwe. Ni tariki ya 21 z'ukwezi kwa gatanu muri uyu mwaka wa 2023 muri stade ya Nyanza, n'uguhera saa 2 za mu gitondo kugeza saa 8 z'amanywa. Muri iyo misi yombi tuzahumbira inyigisho zitandukanye. Iyumvire nawe ubukristo nyakuri bukeneye muri iki gihe: kwirinda kwa gikristo, ubugorozi, gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera no kumenyera hamwe isaha ya gihanuzi, umuryango mwiza n'uburezi buboneye ndetse n'ibindi byiza byinshi. Abanyenyanza mushonje muhishiwe, ubutumwa bwiza bwadusanze iwacu Nyanza n'ahakikije nko ku Mugonzi na Gakenyeri, Gatsinsino na Kirambo, mu Rukari na Rwesero, Kagururi na Mushirarungu, namwe abo ku Mubuga, Nyagihinga, Gahanda, Ikibaga, Gahondo, ku Bigega, Mugandamure, Gasoro, Hanika, Gihisi, Nyamagana, mu Kabuga, Poroje na Gatagara, imirenge nka Busasamana, Rwabicuma, Nyagisozi, Cyabakamyi, Mukingo, Busoro, Ntyazo, Muyira, Kigoma na Kibirizi, namwe Abanyaruhango, Muhanga, Kamonyi na Huye, mwese murararitswe. Irembo riruguruwe kunama zatatanye, zazimiriye Babuloni mu madini yayobye, umungera arazishaka zigarure mu busho. Nanone amateraniro azanyuzwa ku ikoranabuhanga rigezweho rya live streaming, mukazabikurikirana kuri YouTube channel Ivugurura n'Ubugorozi ndetse no kuri website wa@reformationvoice.org. Bikazanyuzwa kandi kuri radio ikorera kuri internet Radio Live Ijwi ry'Ubugorozi, ku buryo aho waba uri hose ku isi uzabukurikirana amateraniro nk'uyibereye. Mwibuke ko ari ku isabato no ku cyumweru tariki ya 21 z'ukwezi kwa gatanu muri uyu mwaka wa 2023 muri stade ya Nyanza. Keneye ibindi bisobanuro wahamagara 0783324777 cyangwa 0788488119 cyangwa 0723484797. Nimuze twivomera amazi y'ubugingo mu mariba y'agakiza. Amen. Muvome kandi muzuze imigezi y'amazi irenda gukama. Muvome kandi muzuze imigezi y'amazi irenda gukama.